yang bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang nanti. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak Bapak. Apakah Bapak bersedia? Sedia. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan cuci tangan dan melakukan persiapan alat. Baik Pak, selanjutnya saya akan membantu Bapak untuk memposisikan duduk terlebih dahulu ya. Oke Pak. Baik Pak, selanjutnya Bapak minum air hangat dulu ya. Kemudian saya akan memasang handuk terlebih dahulu. Siap Pak? Tangannya ditaruh ke perut sama di dada ya Pak. Tarik nafas ya Pak. 1, 2, 3. Sudah ya Pak, selesai tindakan saya. Nanti saya akan balik lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.